Tutaanza mkutano hivi karibuni, lakini ningependa kwanza kuleta Bwana admin, admin, ningependa kumleta administrator wetu atuletee wageni, alafu tuanze mchango. Bwana admin, moja mbili tatu, twende tena. Haya. Thank you. Our first lady, our area MP, waheshimiwa ambao wanaongozwa na leader of majority wa Kristo, God is good and all the time. Niko na furaha. Achinga kechiga nkoira chinga kechi obakaribisha tukaribishe abageni bachira bakobabeni na our first lady tigali guchingo bichia our first lady. Asante. Our first lady wamesema wamekukaribisha kucha Nyamache. Kwa majina mimi naitwa Morris Marube, Njenomo Sub County Administrator. Na nje bageri lero tukore korosie floor eye. Ere buya gose ere bobe? Esauri abeshimiwa barana wa first lady noara tigang'ire ribageri omukaribisha wa leader of majority Honorable Muracha omo MCA opa Central. Tumwakere chinkobi acha toretera abageni bande. Karibu mheshimiwa. Asante. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Asante sana. Father in charge, our first lady, the area MP, aba MCA bachaga iga, wakubwa kwa wadogo, na wasalimu amjambo. Amjambo tena. Mogokiri. Mwagokanaria abantu baratige gento torusie vumbi eyega. Sawa sawa. Tintageti koira chingaki chinyinge. Najua mmemaliza misa. Sasa tunaingia watu wa mitambo leo. Mitambo imekuwa namna gani? Asante. Tintageti koira chingaki chinyinge. Ntagete ndangeria abageni bara bache babakwani rigere togenda omuchango torosie kanisa ya Nyasaye. Ose bono mbuya mono ntagete ndangeri abeshimiwa bare gaiga my colleague my counterpart gaiga ande nero otang'anete iga rigere atoigorere tomanye ng'a moyo nkobi kaimokire Mheshimiwa Machuki. Father of abageni baikire abonsi n'Abakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yandora ase amaboko, Bwana Yesu asifiwe. Mbuya mono sana. Twakorire misa bari mwacha maega na Father okwanire egento asingerera nkeri ng'a chinda chiarire abana ama aremeti chieri obekire amagena bono atagete etubwe. Lakini are gotebia abageni, our first lady, we have a business of doing the floor today and we must finish it according to the father. We must finish today. Barenga bare goteba ng'a rero ntonya gochimang'ana mange tokore omoroberi bw'okobeka efloor. Iga ntigere abwo. Asante sana. Mbuya mono Mheshimiwa Machuki. Abanto bane ba ba Central mbare iga? Karaimokinga amagoko. Mbuya mono. Ntagete mokaribishe omong'ina nara omong'ina bwa amasikani sana. Nkoigwa more St. Jude? Karamoiririe aterango. Mobekere ogotera gakonya gocha naria agoika buya. Karibu baba. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele. Ase Father in church, ase Father Kasba, ase chichairman chionsi chie chi'ekanisa eye na chiria chia isiko chisenta. My first lady, my name and all protocols observed. I can see the MCAs whom I respect very much, who have taken care of me, and the governor has really taken care of me. He promised he will take care of my businesses in Kisii town. I'm very grateful. And we support you sincerely. What we could like the entire Kisii County to do is to give room to our governor so that he can bring progress. I've come here with my entire family and my little children that I take care of who are orphans, my son, Thaddeus and the wife. Simama muonekane. Wale wote tumekuja. That is my son. Simama uone na Bao moyo, bao moyo, bao moyo. Eh, eh, mbuya. Asante. Asante. Eh, we have come here to support our priests because ebirage biekerisi ng'aki bigoteba. Konya abasasiroti. Okay, uh, we had a meeting in our home with my son, with my daughter-in-law, he is married, and my children, and we said we are coming today here to do something. When time comes, we shall say what we have. Eh, mwaigwa buna nkorokwa, mbarabwo bamanyete mbake. Inche nkorokwa omweshimiwa Ambassador Doctor Magdalene Mwebi, lakini erieta well known, the real name which is known is Saint Jude. Saint Jude in the Catholic doctrine is a saint of hopeless cases and desperate cases. Saint Jude. Mwatiga koroka abana Saint Jude mwabaroka Thaddeus. Nabo rigwekaine mbuya mono. Akere omong'ina oyo chinkobi. Momaete bosongo aria ekero gwaikire estage, egoroba eyio ere iga abwo ekorokwa St. Jude, omong'ina oyo nere omonyene. Igo moakere chinkobi na omong'ina bwe chinguru. Mbuya mono. Bono tiga ndete echarani. Momaete echarani? Maete agokwana amang'ana 20 emineti eyemo. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. God is good all the time and that's nature wa more nomogoko more nomogoko abang'ina. Inche momanyeti echararani, a standing women rep, a future president of the Republic of Kenya. Iga nkande, momanyeti bo? Inche ti ingocha rioka rioka rioka. Father ominto omuya sa, momanyeti bo? Naende igoro ang'akerete, inche namaete mwabwate mochango. Agantebia, Manya ntokabwate ogosangereria. Nkamboria, Bono Father, ng'o nakoboria ore? Ingocha rioka. Enyomba ere aro ntori gokora? More nogomoko buna tobwate efirst lady iga aria? Chinkobi chia first lady ingo? Mwanchete egavana yaito? Gose nomobasi oito? Gose goika toegerere omwana oito? Abanto baminto, mong'ainwa, monyigwete? Goika tobwaterane, naende tokonyane, oborai Nyasae okorua, buna amochorete, naende amwegerere mpaka atabokie. Tari boigo? Inche rende, omweshimiwa oito obeire ara momomanyete? Mbarenga chinkobi chi'omweshimiwa? Chi'MCA chiaito buna mochiroche aa chionsi. Chinkobi chie chi'MCA chiaito. Moyo muya. Mokomanya. Rero omorochi yaerire. Your Excellency the First Lady, our area member of parliament, MCAs, Father, all protocols observed. Good afternoon. Toroche abanto aba mbasomete moigweti? Let me take this opportunity to welcome Her Excellency the First Lady to this church, our MCAs, Member of Parliament. We are so excited today, delighted that we are going to finish this church today. Father, when we came here, it was black cotton soil. Nobody could believe that this church will be like this. But let us thank our Father, thank our Bishop, Vicar General, and our God in heaven. Everything is possible before the eyes of God. And let me take this opportunity, Father, our God is good. Today I'm here. You remember I started the project of bananas. Yesterday, your certificate was signed. It is here ready. Tiga nkwane naende ekegusii, abanto baminto chikooperative twaenkorosia igoro chicertificate chiaino nchiachete. Na nyamache nere gochia koba entang'ani ase amatoke togochia korua igoro ekero nakwanete noyominto o Paranya, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mwangi wa Iria. Motaete mbarete iga iga? Motaete bache korwa amatoke ayio? Gose momanyete inche ne global already? Nkobareta ande, naende igaa noo togochakera. Father, nomanyete buna twabangete, yabeire, yaerire. Mambia ngocha tore, egavana yaito yakorire egasi engiya, nonya tokare ne eminister, ne chiwaziri, kobanga naki AGM egokorwa, amatoke amatang'ani Nyamache Parish. Mwanyigure? I'm so happy, yaani ngogete ekero nde ase iga iga inde nka, momanyeti bo? Omweshimiwa narigetie kobora ase time ogoteba nonye na obo MP nare kobona bagenche gokumia, lakini inche nobo women rep nkoboria, momanyeti? Ntogosupport omweshimiwa oito buna are nainwe botambe? Gaki nagokire, nagokire, naende ning'enderere gocha, mbuya mono. Nechararani kweli. Amang'ana nkoria are gose bono? Mwamoinyora rende mwakire chinkobi nere. Mbuya mono. Ntagete ko recognize omonto nare otomwa na omweshimiwa Manoti. Ng'ai are? One minute please. Eh, Abakristo baminto mbuya more mwensi? Matthew, noigwa ogechinga nse amo ime. Egento ekenene toragache ekanisa ya Nyasaye, Togokonya abana baito na intwe ase chinkoro chiaito. Gose bono? Inche tirindi koirana kabere gocha ase emic. Mheshimiwa nantoma nabwate amatanga igoro amo isiko omwabo nasirete okorokwa Tabitha. Naboigo Mister Harry nantebeti ng'a mochango noro arero. Nara tiga ang'iche nkwane ng'ende. Father asanti. Ase okondetera Kaspa moino aria Saint Kaspa, mbuya mono. Asante sana. Elifu mia moja, chisimiti emia chia Stephen Kengere Manoti. Na inche Matthew nabaa hamsini. Momura oyo takoreti egasi engiya, mwakere chinkobi. Naende akera manoti nere chinkobi. Umefanya kazi mzuri, asante. Holy Spirit Langas Parish. Wako wapi? Wasimame tu. Wa, wa, wageni ambao wametoka Eldoret. Asante, wapigie makofi. Chinkobi chia abageni, chinkobi chia abageni tirigo. Alafu Eh. mmoja atakuja aongee kwa niaba yao. Akera abang'ina aba Eldoret chinkobi nari bakomanya ng'a mbuya tore seito aa. Asanti. Inche omanyete mbaroche iga, igo ngogete ndoche buna ekerisi giaito nkoera kere rero. Inche ase amarieta aya nkorokwa Rusia, oyo omosingi, ekenyoro nekiabo kinami, ekanisa yane Nyamarambe. Naende ekanisa ende Holy Spirit Langas aria Eldoret, nao narure, nyuma ntarachia gokwana kende gionsi omanyete goika osike Omonene oo. Bono Omonene one karakwane aa. Asante ma'am. Fata Baba Baroko, wageni waheshimiwa wote, First Lady, tunasema tumsifu Yesu Kristo. Abanto ba Nyamache mbuya more? Mobwate omogoko isaine? Mogani korora abang'ina aba baru baru aria ase moigwete endege yaitete abanto? Inchu rende, inchu etageka eyemo tu babarigererie babarue ebisia ebisa, batarore ng'a mwacha korwa oo. Mbuya mono, mbuya mono abaminto ba Nyamache Main SDA, Nyamache Main SDA karibu sana. Abaminto barure Nyamache Main SDA, karibu, mumekaribishwa kabisa. Mana we yu mwema, Mungu iye Baba gongoi misi. Mana we yu mwema, Mungu iye Baba gongoi misi. Amen. Ngwali kubika gotera. Sawa sawa. Asante. Tima, tiga nkwane ekegusii ase eng'encho kinde kaga iga nywete ng'a nkwane ekegusii endabe buya. Monyanchere? Fata, mbuya mono ase ogotoa ribaga eri omonyakerogo, abang'ina aba mobaroche bare aiga. Fata egento ekenene kwarerire ng'a emerangu yao omonto agoeta bosio oeta mpaka magega. Mwancherane rero ng'a abang'ina aba nkobasiekera bare egesieri? Asante. Ntogende amange ase amarieta angoroku Milika Nyaboke, omonyakerogo bw'abang'ina aaria ase tokare. Omong'ina nare agokwana buya sana ng'a ere no bw'ekegancha. Aa buna tore iga nainche nimbwate omong'ina bw'ekegancha, gaki akwane eng'ana eyemo yoka ase bonsi, amanye kobaegwa erieta. CWA, Strong in faith. CMA, CMA. Ah, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Leo tunaleta mlango. Ase amarieta ane nkorokwa Dina Orina, seito ere Nyaribari Masaba, lakini tomanyete Eldoret na oyominto Lucy. Igo bono inche buna omong'ina oria akwana ase CWA Eldoret Langas Holy Spirit, inche omonyene ekegancha. Asante. Asante morochi rende ng'a Father nkonyora are omorango? Ase eng'encho ye chinsa chire chinke timanyeti mbakwane erieta gose naki togokora. Sawa. Into omuya more mwensi, gaki nomogoko omonene sana ase esauri totagete kobwatia amachiko a Nyasae tobe togokonyana ase esauri y'okoagacha ebirisi biaito. Inche ase amarieta aye ngorokwa Rose Kwamboka, ase ere Nyaribari Keroka na bono ere Nyansongo Summit. Erieta rioka. Nabakwanire mbuya more mwensi. Ase amarieta Nteresa Ombati, inke ere gekano Holy Spirit Langas Eldoret. Tumsifu Yesu Kristo. Ase amarieta ngorokwa Stella Gesare, iga iga ninka ase itere obasi igare igari mbuya mono. Tumsifu Yesu. Ase amarieta nkorokwa Ruth Ogoti korwa Langas Parish. Bwairire buya abaminto mwensi, amarieta nkorokwa Evelyn Muraya korwa Bogetutu. Mungu ni mwema na kila wakati. Ase amarieta ane Esther Nyaboke korwa Kemira. Tumsifu Yesu Kristo. Amarieta Gladys Bosibori korwa Marani. Tumsifu Yesu Kristo. Ase amarieta ande Rosemary Kwamboka korwa Igare Kionyo. Tumsifu Yesu Kristo. Inche ning'anchete gotoera obang'ina, tiga nabae chorus eyemo. Karatiga, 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 karatiga. Tiga nabatereria. Tomoe ribaga rende, kira, mogokira rende. Chorus eyemo yoka. E Maria, mama wa wa mama. E Maria, mama nakupenda. E Maria, mama wa wa mama. E Maria, mama nakupenda. Nakupenda, nakupenda. Nichukue, nichukue, nipeleke, nipeleke kwa Yesu mwana. Ase amarieta enkoro kwa ng'ina ase Nyaboke, seito na amariba kiogoro. Gaki tware gosaba iga ase eng'encho tore abageni gaki first lady tungepiga picha moja tuende naye Eldoret tunaomba tu usimame tu tupate picha moja tuende naye Eldoret mwenye picha please ututolee hiyo picha tuende kusema hata sisi tuna first lady kutoka Kisii tunajivunia tukiwa pale asante we love you mama Mbuya mono, mbuya mono, bae chingoko bagoikaransa. Ririkare nakagete mbari kouke gusii, kumbe nabagusii. Abaminto ba Nyamache main SDA, karibu sana. Haya, hiyo Nyamache main vile mmesikika, simama nyote, sitaki mkuje hapa mbele. Father nawajua, mheshimiwa, kuja tu dakika moja wewe peke yako. Akira bantu ba Nyamache SDA. Mbuya mono. Okubareta mutua. Bwana Yesu asifiwe. Mbiyamole. Eh, najua kuna wachache wananijua kwa majina ni Enoch Kiage Nyaboga. Tulikuwa kinyang'anyiro na Mheshimiwa Muracha 2017, 2022, lakini kwa wakati huu I'm one of the elders katika ile kanisa iko pale kwa uwanjani ya SDA ile Nyamache Main Seventh Day Adventist. Wale ni wazee wenzangu, tumekuja na wao kwa maana tunampenda Father, sababu yeye pia anatupenda, nanyi tunawapenda sababu mnatupenda. Asanti, nimeona mheshimiwa wetu hapa, nimefurahi na First Lady, welcome. Mheshimiwa Bagaka, karibu sana. Ni wengi, sitataja wote, lakini asante kwa nafasi. Tuko na kitu kidogo na sisi tutachanga mchango. Igo nere nekebisi acha korigia ng'a mbache batware omochanga aria, na intwe tokore ki? Tutakuja. Eh, Simeon Peter Kuma family, ng'ai bare? Bakore iga. Mbuya mono, mbuya mono omogaka. Samuel Karuru, CDF, tena ndio huyo, asanti. Naro otomuga iga nomweshimiwa Mokua, former MCA Basi Central, ng'ai are? Fanya namna hiyo. Asanti. Mimi naona hiyo maneno nimemaliza. Mheshimiwa Richmond, kuja usalimie watu hapa. Oye, nkobi gakoimoka. Akoroku Richmond, omo MCA korwa Bogetutu are. Tiga abakwane abatebi. Mbuya mono. Eh, Father, eko n'abakristo bonsi pi nkobakwania mbuya more? Inche nainche n'omocatholic, eh, nkorwa aria Bogeka. Bogeka noo ase bishop. Igo bishop ekero agocha nka aria, ninche nkoramogambera. Gose bono? Naende etwachire iga iga, gosanga amo, tigere torore naki ekanisa eye ekoera. Igo twakora bobe? Nkorora sumore twacha na omong'ina, nere twakoba gocha aa, our first lady, tigere tokwane nainwe, na inche noa nde, noa nkinerete nyama chiduka. Aria omasase konyora ki rigoroba teraba na amabati chiria chinyoa arenge chinyomba chia amabati. Bono na inche na kerende nyamache nabo engeni nkande. Mbuya mono, tiga Nyasae abaseseni, kogoika engaki eria ngosuguma tore egepindi eke. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono Mheshimiwa Nyororo nere korwa Bogitutu. Kae Nyororo ngobia eyemo. Igo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Mbore nomogoko iga. Eh, nsamorete nkorokwa Achi. Nyororo neri bakonya kombaka. Igo ndo omo MCA bwe ward ekorwa ng'a Monyerero, egotoka aria Bogetutu Church North Constituency. Na inche nachire iga iga gosira, erinde twagache egasi y'Omonene, buna ebuku egoteba ase egetabu kia Hagai eyemo isano isato, egoteba ng'a genda gochia ebitunwa igoro, tomwagachere Omonene, taibo? Naki twacheire iga iga, erinde tomwagachere Omonene. Na inche nomokatoliki inde, naende nkogoka ande sana na omweshimiwa Obiri, nere omokatoliki bweka tobwate omojumbe, ogosupport sana. Igo omweshimiwa egasi ogokora nengiya ere ase ekanisa Catholic naende ogenderere, naende ninche nkorangeria gocha seitari, naye oche oche onkonyere ekanisa ere ororo ndoche ng'a yakwamire. Ekende omogavana tobwate, na omogavana omuya naende ndoche ng'a omong'ina oye nkonya gosupport are, mogwacha aye baba omokatoliki tomanye ng'a nere nomokatoliki are oyo agotosiira. Mbare ng'a batebire ng'a tiga abe mama omokatoliki. Kabisa. Mwancheranire. Na inche bono nagokire, inche bono nabatebia narenge omokatoliki natagete koba omofata, lakini nkanyora omosubati onde aganturubania, bono obofata bwane bogacha bogasira. Mbuya mono sana tiga Nyasaye abaseni. Anyway, bwana tumsifu Yesu Kristo. Nere orikorire. Mheshimiwa Sambo. Mheshimiwa Sambo no Mheshimiwa Obasi Chache. Enkobia eyemo. Eh. Mbuya mono sana. Father, our First Lady, Member of Parliament, all protocol observed. Na Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Obwanchani, obwanchani, obwanchani bobasemore, obwanchani, obwanchani, obwanchani bobasemore, buna tata erantomete, obwanchani bobasemore, buna tata erantomete, Obwanchani bobase more. Mbuya mono sana. Narorire more nomogoko. Naende egasi Nyasaye rero nkoerere. Tari bo? Etwacha korwa aria twatacha amatobe, twasoire aa twanyorire nomorakera ore ime aa. Igo mogocha aa mogosoka mwaba ebusa yoka. Tari bo? Lakini ase ogwancha kwa Nyasaye, rero egasi yaye ngokorekana ere. Monyare mokonyora ekwene tari boigo? Mbuya mono. Mbuya mono sana. Inche no omweshimiwa John Sambo korwa Basi Church. Basi Church noere bobasi, igaa more Central intwe bono tore gochia rogoro aaria, noo tobwateranete amo togokora egasi amo, tari bo? Genderera gotosabera tonyare kobakorera egasi. Amasabo naro aragere tonyare gosukia ecounty eye yaito motwe. Moroche esegi ero nenyinge, lakini ekero twachire ekanisa aa, na amasabo tokobasaba, erinde tonyare gokorera abanto baito egasi. Tari boigo? Mbuya mono, tiga Nyasae abasesenie. Mbuya mono kegima. Asante sana Mheshimiwa Deputy Speaker, Mheshimiwa Jacobo Bagaka, omojumbe. Moroseri moroseri igoro. O Masige West. Engo chinkobi. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. More nomogoko bas ase amarieta ankoruku Jakobo Jakobo noyo bagaka igo ndo omo MCA bwe ward ya Masige West naende enachira kwa my, on, on my own behalf no mheshimiwa Motume Oyio ore omo MCA oga iga Masige East. Chinkobi! Omweshimiwa Motume nigo aigwete bobe, naende ekero ndabasaba amasabo ng'a tomosabere anyore okobwania kwa bwango. Ngwancherana more boigo? Uh, Father Ombati nomo chairman bwe eh, eparish eye ntati kobakera mbuya mono sana ase egasi mwakorire. Naende kobua mono ase eng'encho ekanisa eye noo togoteba ekeene yaagachirwe, naende nkororokanere ng'a negocha koba ealitari engiya ase toramosasime Omonene. Aya! Father iga antebeti ng'a tobwate chisenta igaa 17, chisenta chigocha chiachumuika iga iga ase eng'encho yokomokorera Omonene. Omweshimiwa Motume nere oinkobanga omochango oyo, but goetera ase oborwaire akan request ng'a motenene na omweshimiwa Morache oyio ore omweshimiwa o Past Central naende omomajority leader, egere toike rituko ria rero tobarentere abageni. Mwagokire korwa abageni iga iga? Basi inche timbwati amange, egento gioka ndabasabe nekemo, ng'a motosabere especially eserekari ya Simba Arati. Omweshimiwa Simba Arati oyore omogabana oito, egesi gekaba ng'a nomobasi, ng'a naende noa akorwa bobasi iga iga. Lakini mwarorire ase engaki ya bwango, gakorwanigwa sana. Nkagete mwaigure ase amatangaso, gose mwarorire inwe abanyene, buna akobwatwa esegi, nario batataeti akore emeremo. Ntagete kobasaba buna ekanisa, the Catholic Church, mosabere Omweshimiwa Paul Simba Arati, egere atokorere emeremo, na baria bonsi bakomotinga esegi, kamoranche tobasabere batige, egere akore emeremo. Mogwancha boigo? Mwarora, ntwarente amang'ana ye chibasari tokabaa chifomu. Ekero twabaa chifomu, aba MCA bande bagotumeka na abanto baria bare ase ensemo eria batatagete simba bakore egasi, bagatenenia ebudget ekero chibasari echi nchicha gokonya omwana omotaka. Lakini ntagete koripoti rero ng'a goikera ijumaa eye yaeta, Nyasaye nanchete emistake eria yabete gose ogochaya koria kwa abanto baria bakorete, bono chibesa chiaigoreirwe, ewiki egochakera Jumaine nkonyora more ebasari. And I want to thank Omweshimiwa Omoracha. Twarwanire sana na abashimiwa abaminto moroche baikaransete igaa ase okobwatesia Omweshimiwa Simba egere abanto aba timaeti ng'a nki kiabasoire saitani ki obasoire bakomorwania botuko na mogaso egere tomwalao akore egasi. Omweshimiwa Simba ninwe mwamwakerete chikura. Intwe etogokora nere egasi gekora gachoretwe nobonge bwe chikura ase chiward chionsi pi 45. Naende twegenire ng'a ogochorwa korwa achoretwe kagoika 27 naende nkomomenta tore egepindi kende. Simba ase nemiaka ikomi akogenda, na inche mosabere abanto ba Masige West na inche bang'e ikomi eyio. Tari boigo gaki? Basi bono timbwati amange, igo narentire omweshimiwa Motume nkorunda egetoro kiane kiaye amo na ekiane. Father, thank you very much for the work you are doing. We appreciate you and it's because of your goodwill that we have come here to support you. I want to also thank Her Excellency the First Lady because she found time to come. Nairobi arenge, lakini ase amasikani amanene y'omofato oyo mobwate iga iga n'ekanisa ya Nyamache, na ase ababasi bonsi, akarwa Nairobi ase eng'encho y'ogocha gwatendi omochango oyo. Igo negenire ng'a negenire ng'a naintwe buna ababasi Ase omosubati anywometi gocha na simba, ng'a ntobabwate ase buna efamiri yabo, ekero batokorere emiaka ere enga emiaka ikomi. Ntobasa kong'ainwa na nchera ende yonsi, tufanye kazi mpaka tokore. Lakini mogwancha mbasabe amasabo abere naende. Nabatebirie mosabere omweshimiwa motume, egere atware okobwana kwa bwango. Nabasabire motusabere eserekari ya Simba Arati. Naboigo omweshimiwa Obiri my good friend I know iga andusie obosani mbamotiangeranie obosani nakore amaandamano make igo iga iga na omweshimiwa Motume ase eng'encho yokoboria bridge eye egoeta iga iga. Omweshimiwa Obiri tondusie egetabu keria kiago gia phone book kwabwate esimi yane. Mokomosabera boigo? Obwate esimi yane na oboraro boria totaete toborosigwe. Oboraro boria ase abanto bagoeta, timbwati kende, na abanto b'amasike West ngokorera, motume na abasibwa b'amasike East agokorera, tokore egasi amo, tokorere abanto baito, Mungu awabariki. Mbuya mono. Eh, tintageti gokwana amange. Moigweti o igo mweshimiwa Obiria ateba in short, baumerane banywe echae, obosani bokore ki? Bogenderere gose bono? Baakere chinkobi naende banywe echae amo. Mbuya mono. Ah, nkorengi we are at the tail end. Narorire omojumbe omo MCA okorokwa Amos Onderi korwa aria Bomachoge, nere oikire igaa. Mokomoakera chinkobi? Mbuya mono kegima. Mweshimiwa konyora abajumbe bonsi bakwanire, ancha igoche, nimaete nomo SD ore lakini bono nabo ogocha ogotema egekatoliki ake. Moe chinkobi kakonya gocha igo mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Uh, mbuya mono sana leader of the majority party uh, Mheshimiwa Henry Muracha uh, father the presiding father bw'emisa ye rituko ria rero uh, Mheshimiwa Obiri uh, my first lady uh, May Kwamboka Mheshimiwa uh, deputy speaker uh, Madam Vic Mheshimiwa Nyororo Mheshimiwa Machuki Mheshimiwa Richmond uh, no Mheshimiwa John Sambo uh, abana ba Nyasaye tumusifu Yesu Kristo milele na milele amina asante sana Uh, usually ekero omonto anyorirwe ogosimia ase ogochakera ogotwara obosooku obonene sana uh, lakini mheshimiwa leader of majority uh, kwa heshima kubwa na inche nachira ritang'ani kegima ase omwariko uh, bwo mheshimiwa deputy speaker no mheshimiwa Nyororo uh, one thing the first lady nare iga ase omochango bwe rituko ria rero na inche bono omweshimiwa bwa abanto ba Bokimonge nachaga iga kobaa esupport yane nagosire gose? Gwakorire amaya. Sana. Ah, mbuya mono sana. Secondly, ah, nimanyete abaheshimiwa barure aba batebire omweshimiwa oino narwarete omweshimiwa Michael Mutume ah, omweshimiwa narwarete naende naboririe ekanisa momobeke ase amasabo gekogera nabo are koba igaa ene eward yaye nere kangotwaregania iga iga but I'm happy that the leader of majority has been able to take up that position naende okorire appropriately buna egwenerete. Ah, Father, ah, inche nomoadventista, lakini I ordinarily find an opportunity to come and support the church. Karibu sana. Ah, I come and support the church and I'm very happy, uh, First Lady, uh, for what you have been able to do in terms of supporting the ministry. Nako, I watched you yesterday. I will speak English because the First Lady doesn't understand very well uh, mother tongue. I was actually following yesterday the function you had in South Mugirango. I have followed you many times in the whatever you have been able to do for the church. And it only takes me back to the scriptures, uh, more particularly the book of Acts chapter 9 verse 36. Uh, kwa yule mama ambaye alikuwa anaitwa Tabita ama Dorika ambaye alikuwa anafanya kazi ya kanisa sana. Na tunataka kushukuru kwa ile kazi ambayo unafanya kwa kanisa. You have set the bar very high and we want to emulate and follow in supporting the church. Uh, more importantly, again, Biblia vile ambavyo inasema uongozi inawekwa na Mwenyezi Mungu. Whichever any level of leadership, whether you are in the national level, whether you are in the county level, whether you are in the assembly level, all the leadership is bestowed by God. Na sisi kama viongozi, we want to pledge and support that we'll be able to support the leadership that exists in different levels uh, so that then we can be able to, to take uh, you know, the people who have uh, given us uh, the mandate, we'll be able to propel them forward. Uh, kwa sababu hiyo mimi nataka kusema leader of majority that we are willing to support the entire leadership at all levels of government so that tuhakikishe kwamba hii serikali yetu ya county government na ile national government imeweza kuperform all that is required and that includes even the member of parliament Mheshimiwa Obiri. Mheshimiwa Obiri, mimi nimekujua kwa muda mrefu sana. Acha nikwambie leo mbele ya matibabu aki, kan, kura nyingi ambazo napigiwa wewe mkiwemo mmoja wa waheshimiwa wa hapa Kisii, wewe unapigiwa kura mingi sana na kanisa ya Katoliki. Ukweli ama uongo? And therefore That in itself tells you that it is not in vain when you support the work of the ministry and more particularly the work that brings about salvation. Sitaki kuzungumza mengi kwa sababu sijui vile wengine wameshazungumza, na mimi nimekuja hapa kupeana my support and when this church is not finished, the leader, deputy speaker, I want to pledge that you make me more prepared so that we can come once again and give the support to this church. Mungu awabariki sana. Asante sana. Thank you. Asante mheshimiwa, mwakere chingobi nere. Monto nare bomachoga aria are momwakere chingobi. Mbuya mono. Nkorengi nakorire ntagete ndete omojumbe rigere arete first lady. Lakini ntarakwana. Igo mwaigwa ng'a omweshimiwa motume omonyene eward eye nomorwaire are, momoinyore ase amasabo. Naende momosabere mbuya are nkobwena are, tomosabere Nyasaye amokonye abwene abe strong akorere abanto b'amasiga East egasi. Iga egetii omaete togosanga tokonya korwanerera ng'a ang'e egete nusu, nere orwanerera aye egete nusu, lakini wote tu sisi ni watu wa Bobasi na tunakubaliana hiyo tu, tunasema tusonge mbele na tufanye kazi ya Mungu. Egento ekenene, onye kore omokristo, tosabere ebiongozi biria bikorete ki? Bire obisi. Mwaigwa mweshimiwa deputy ng'a omogavana orwaniriwe, bamorwanirie esegi enkong'u, lakini na sababu ya maombi yenu nyinyi mnaomba hapa na sisi. Kwa hivyo ile maombi, mimi nataka vita tutapigana, tupigane vita ya maombi. Hiyo tu, mwingine tuachie Mungu atadili na wao. Mheshimiwa Obiri, Mheshimiwa Onega iga bobasi, no Mheshimiwa togokora nere egasi. Ntagete mbatebi nere mobwatesi. Ekero togoteba tobwatesi gavana, noyo noyo nere tiga tokore ki? Tomobwatesi. Nere atobwatesi, tufanyie watu kazi na tusonge mbele sisi wote. Kwa hivyo Father, ekanisa nkwagacha tore, na amache nare twabatebeti, nilikuambia tutaweka maji. Father, tulikuwa tumelima pipes hapa, governor alitupea milioni mbili. Tumelima mitaro hapa, tunawekea ma watu maji and I'm assuring you itafika hapa kwa kanisa. Aha, haleluya. Mutuma alitoa milioni moja na mimi nikatoa moja, gavana akakubali, watu wavurutiwe maji waende wakunywe. Sawa sawa. Iga amache nkonyora more na bari motanyore mosabe Nyasaye atororokanere buya ebudget egocha tomente chipipe nainwe moegwe amache. Ere buya gose ere bobe? Mbare nka inche na barabwo togoteba ng'a ngosenena tore na Simbarati. Ririata nario omokuani arasokie egento. Nainwe mwamanya. Ah, tintageti kogenda chingaki chinyinge. Ntagete DJ uweke wimbo, Mheshimiwa Obiri akuje, aongee yake, akaribishe mama. Abanto, abanto, iririata, goka, tenena igoro, tenena igoro, mogoikaransa naende more. Kwanza onye more mogotenena, baria bare motwe batenene. Igo. Uh, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Eh, mbuya mono sana abasasiroti abageni mwachira first lady eh, all the MCAs present and all distinguished guests. Eh, nagokire rero naende once more koba ase ekanisa ya Nyamache tokoagacha totagete gokora. Eh, igo ndatebe obomaene goteba ng'a ekanisa eye korwa kegwansa omosingi ntaraba omojumbe nabo tobwateranete I am somewhere eh, nkorenta gento geke tokona konyesukia. Eh, igo bono nindoche epicture yonsi y'ekanisa eye. Naende onde na omogoko yaikire ase ere, ase yaikire bono, Father korwa inse aro ntobwate emechando, naende nkonyekora tore rero, gose bono naki? Abanto ache nkonyekora tore, ebuse gosaria nyowe na ebikoroto, nyowe na amagoro korwa inse, so we want to finish this. Lakini rende naende goto gotore gotogenderete ko koreta chinguru toyekore, toakere Nyasaye buya, twarure are. Ntwasomerete isiko, omogaso ore gotoita, at least bono emechando tobwate one side korwa efloor, igoro aro twakorire ki? Twakorire, ntokorakera Nyasaye buya? I want to promise you, inche as long as ndoo, Nabo tokona gosuka nainwe igo mpaka giya ekero ndarore ng'a yaigoirwe, naende yaerire yonsi. Eh, so, ase twakwanete na father, tokaigwana chitariki, togateba nende tobeke eri, and I'm happy, eh, orangerie abageni bande, bachire, tobwaterane, toyeagache. Eh, ngo contribute inde, naende nacha aa, mosiko nararigereria oboagachi obo nabo nsomerete, one or two things, biamentire ase ekanisa eye. Ninde na obomaene, I am confident nkonyekora ande. So tintaeti ama ntaeti amang'ana amange, ekiagera rero na ekanisa twacha koagacha, I'll be very happy, I, I'll be very happy ekero torakore inche buna omojumbe o Bobasi and inche na omokatholiki there is no, no doubt about that and that does not mean ng'a tindi gokora chikanisa chia chinde buna bono narora omorai oyomo my brother korwa ekanisa eria ya Seventh Day ntwakwana na pastor eh, togapanga I know narachire aria once or twice, lakini intwe abanga bono gocha buna togocha gocha toyekore. Pastor ontweka, nacha kondigia, kwaigure? Igo bono buna gwakwana noo tore amo, tutamaliza. Igo inche nomokatoliki ase ogosaba, lakini igo ngokorera chikanisa chionsi pi chire ime ya Bobasi. Tari bo gaki? So, Nintagete tokore. So tintaeti tibwati amang'ana amange. Rero negasi lakini rende omo MCA one okwanire one point igoro ye edaracha ere igaa. Edaracha eye njabuneka ekagwa. Ekara edaracha ere enkoro sana, it's very old. But thank God teiteti onde. I have to make two things clear. One, Chibesa mbwate chia CDF nchiri korosia para gose daracha. Igo chikorosia ebirasi gose chihall chie esukuru, education, amo na security buna chipolice station gose chiofisi chie chichifu chioka. So edaracha ne chipara gekorosigwa na central government ebwate chiagency isato gose inye. So egasi yane Eyio moranjudge ekero yagwete nokogenda koripoti aria ase chi agency kera kura echire isato na kenha ing'a edaracha yane yagure inchuo mochikorosia. Naende okoba yarenge emergency yagwete gati gati budget injarenge oo. So the first thing nokorigia chibesa ebudget kobeka ase edaracha. Echio banyorete around the month of December, January. Then bagaanza gochora design and documentation eyio yaerete nokorigia econtractor yaera about 2 weeks ago. Bono buna togokwana igo econtractor nero and he came and introduced himself Egasi nogochaka ekore ki? Erosigwe. So I am not going to comment beyond. Nonye mbaria bare koandamana mbamanyete ng'a egasi eyio nerete mpaka design. Naende kende nkeri nonye mbarabwo koba asende bare gocha gokora better. So I don't think nepara barenge kominyoka ko push gose gokonya inche I believe namang'ana amao barenge korende nabarabwo tobasabere Nyasaye. Tari bo gaki? Eh tiga ba koba onye ba achievete eki batagete that is okay. So ase ayio amake. Madam first lady, I first of all. Uh, when you when, when, when I, I come home and we talk and I say, but let me say here to this particular congregation, I'm a very proud man to be the MP of our governor. Gose Nje kombwate governor tindi tinkoba proud na inche. So if I am proud to have a governor as one of my constituents, it, it goes without saying that I support him whatever he does. And that's why we have such a relation. You see me coming here once in a while. And therefore, all these things he goes, all these things is, he will undergo, uh, he knows kwamba kama iko mahali ananihitaji ataniita na nitakuwa na yeye. So it doesn't, uh, it doesn't matter. That relationship is cemented, is sealed. He is my constituent. Uh, abako na kumupinga naye abo bali nche ninche omujumba oye and he respects me and I respect him. So asayo nakorire Madam First Lady uh, with uh, due respect I now want there was somebody ah yes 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 mugaka nara agwa masikani sana ainde mokoyone agoro kumasase he is a former MCA former councillor MCA and the father of the current MCA who is sick today and uh, I want I want to take this opportunity to welcome you and uh, you give a word uh, to this congregation. Uh, mbuya mono mheshimiwa ase ribaga. Uh, father in church, father mwenzako, wageni wote ambao mmefika hapa tukiwa na madam first lady, amjambo nyote. Uh, sitapenda kuchukua muda mrefu kwa maana tuliokuja hapa tumekuja ili tupate kusaidia kutoa hii fumbi ambaye ni kero kubwa kwa kanisa letu. Nimefurahi sana kuwaona wamama wa Lankas. Lankas nilikaa kule, lakini ni kitambo kidogo, hata nikakuwa na kaploti pale, lakini baadaye niliuza nilipohama. Nilikumbuka vile mtaa um, ulikuwa mdogo, na siku hizi nilipoenda machuzi nikashangaa imekuwa town kubwa. Karibu na asante sana kwa kuja kutusaidia. Mheshimiwa, we fully support you. Like I've always said, Mheshimiwa is my old, old friend. We have come from very far together. He knows me very well. I know him. And uh, we wish him well. All we want, si tumwombee atufanyie maendeleo. You know, the problem maybe with the, our MP is very honest. Very honest. Vile ilivyo ndivyo anasema. Aweki uh, chumvi kidogo ama nini. But uh, I'm sure, like he has put it, very soon and soon indeed, we are going to have a bridge which is going to connect this area with the other areas. Thank you, Madam Governor, uh, First Lady. I've always seen you appear in many occasions, like uh, when we have functions like these ones, uh, trying to raise money for churches. You are there, you sing very well. I don't know, this uh, ladies here suggested that you become one of them. Na umwatewa nera uh, mama Mkatoliki. She is already because she is here. So thank you very much. Uh, God bless you. Sawa sawa. So, Madam First Lady, uh, you are most welcome. Uh, Omogeni ngocha are ng'ai mwachiete beke entokeria kai agocha bokiriru God is good all the time. Abantu ba Nyasaye mbuya more? Mbuya more naende? Nkorokwa Kwamboka Simba. Omorugi o Simba Arati. Imore nomogoko. Mbuya mono. I'm happy to be here today Nabwate omogoko kobera iga iga rituko ria rero. as I've come to present the Governor Simba Arati. Buna achire iga iga kowakilisha omogavana Simba Arati. And please receive the greetings from Governor Simba Arati. Gaki anchera na amaiga a Gavana Simba Arati. Now, first, I want to thank the Father for inviting me here. Ritang'ani oakeire Father ase okomwarigani gocha iga iga. I want to thank Mheshimiwa Obiri. Oakeire Omweshimiwa Obiri nere ase okomwarigania. I want to thank the Honorable MCAs who are here. Naende oakeire abaeshimiwa aba MCA bare iga iga ng'a mbuya mono. And all guests who are here to support the church. Na abageni bonsi pi bachire iga iga ase ogosiira ekanisa. Everyone has talked about their issues. Kera omonto okwaneire amang'ana aye. Mheshimiwa Bagaka has talked about their maandamano with Mheshimiwa Mutume. Omweshimiwa Bagaka nakwana amaandamano bakora na Omweshimiwa Mutume. Mheshimiwa Obiri has defended himself. Omweshimiwa Obiri nere bwegereire. Now, I'm supposed to defend Simba Arati. Ere bono egasi yaye nokwegerera omogaka oye Simba Arati. I first want to thank Mheshimiwa Amos Terry who is here. Ritang'ani tiga arakere Omweshimiwa Amos Onderi oyo ore bokimongo ore iga iga. But you know we are in a roof of a church. Bono iga etore ase tokengire ne ekerama gi'ekanisa. So we must speak the truth. Goika totebanie ekemaene. Mheshimiwa Bagaka did not invite Mheshimiwa Amos Onderi. Omweshimiwa Bagaka tarangeretie Omweshimiwa Amos Onderi. I'm the one who invited him. Omonto omorangeri nere. But I want to say why I invited him here. Lakini tiga atebe ng'a nki amorangeri gocha iga iga. Mheshimiwa Onderi once in a church Omweshimiwa Onderi ekero ore ekanisa ime. said, Teba. and listen it very carefully as you translate it carefully. Yes. You translate it carefully. Mbasiri buya. Mheshimiwa Amos Onderi said in a statement, Omweshimiwa Amos Onderi nakwana ase amang'ana akwana. If his head is going to be cut, Onye omotwe oye gogochia konachwa. That means if he was going to die, Eyio emineti ng'a onye ndiria achia gosira asirie obogima bwaye. God forbid he's alive. Nyasaye amwabere moyo are. The person who should be answerable to his death is Governor Simba Arati. Omonto oraborigwe ase amakweri aye gose oyoraberekigwe egetondo nomweshimiwa Simba Arati, omogavana. From that day, Korwa rituko erio, I have never met Mheshimiwa Amos Onderi. Na tanya kwomera Omweshimiwa Amos Onderi. Because I fear he will say I also killed him on behalf of Simba Arati. Ekiagera aoboete ng'a iga aratebe ng'a agamoita kwa niaba y'omogavana Simba Arati. So when he looked for Mheshimiwa Enyororo, who is a translator here, Ekero akare kondigia rende buna moroche kobasiria ng'ora ng'ora. Says he want to meet me. Ontebi ng'a motebi natagete komwomera. I told Mheshimiwa Nyororo I can only see him in a church. Ontebi ng'a motebi iga aramwomere ase ekanisa ere. So that he's safe. Ase nario arabe buya, abe salama. I'm not blamed. Tabasa kobekerwa chilawama. And the governor is not blamed. Na governor nere tabekerwa amagoso. And I hope you have understood why I have brought you to the church. Nkaete kwamanyire ng'a nki akorangereria gocha ekanisa. Now, Mheshimiwa Amos Onderi Bono Mheshimiwa Amos Onderi has been a friend of governor before he became a governor. Obeire omosani o governor nonye nkorwa magega abwo governor ataraba omogavana. You know, politics is a very funny game. Omanyete siasa eye nero nomochieso bwogokumia. Where I came from, there was no politics. Iga aria ase akorwa aria China, siasa teiyo. We know friends is friends, Abamaete ng'a omosani na omosani, family is a family. na efamiri na efamiri. Here, you can differ any time because of politics. Iga iga mokogosana ngaki ende yonsi ase eng'encho ya siasa. I remember Ainyorete, I went to Mheshimiwa Amos Onderi's home. nachiete enka y'omweshimiwa Amos Onderi I rimo, even met with the wife. akaumera omorugi bwa Amos Onderi. Nowadays, I can't even talk to the wife. Bono iga yaani nonya nogokwana nomong'ina bwa Amos Onderi takonyara. I'm scared that he will end up beating the wife because of talking to me. Igo abwate ng'a aise gokwana nomong'ina oye, omweshimiwa Amos arabase komoita ase engencho akwanire nere. But it's good. Thank you for coming. Lakini mbuya, mbuya mono naende ase ogocha. Now let me come back to my business of Simbarati. Bono tiga arache ebiasara ebio biamoreta bia Simbarati. You know, governor inherited a county which another governor ran for 10 years. Gavana iga ere ecounty eyio omogavana onde konyora aberire ororo agambire ase emiaka yaetire ikomi. Where you, Mheshimiwa Amos, you are MCA there. Ase Omweshimiwa Amos akorete emiaka etano. You know, the county is like this church. Omanyete ecounty iga enga ekanisa eye. When you are constructing a new church, Ekero kwagacha ekanisa enyi, you are able to put the building. nabo okobeka amaagacho. After few months, Emetienyi meke gegoeta, you, you will be putting the roof. obeke ekerama. Like now, we are going to do the floor. Buna bono iga nkochi tore gokora nse iga efloor. After few months, we will be able to see the church is changing Amatuko makeyo kagoeta, tonyore ng'a ekanisa nende yachakire goonchoreria. because you are doing a new building. Ase eng'encho togokora enyomba enyi. But Governor Simbarati inherited someone's county. Lakini omogavana Simbarati iga aire ecounty konya omonto onde ako ako akogamba. It's like all of you have a home. Enga bono buna kera omonto inye iga iga abwate enka. The fundi did not put the pipes. Efundi onyore ng'a tabegete chipaipu aria mwao. You found your roof is leaking. Onyore ng'a ekerama kiao ekegotwa. You go, you repair the roof. Kwenda ororo kwaraticha ekerama. Finishing the roof, you found the wall is busting. Kogokora ekerama naende kwanyora enyasi ekare goateka. Then you go and repair the wall. Naende kwenda gwachia koraticha enyasi. At the end of the day, people may not see a big change. Ekero rituko riaerire tokonyara korora ng'a nki kiakorekanire. Right now, governor is trying to fix all the problems in the county. Bono iga gavana ngotema are gotatua emechando yonsi pi ere ase ecounty. I'm sure when all the issues are fixed, Nare nobomaene ng'a emechando yonsi pi egoto egotokuna. all of you will enjoy the leadership of Simbarati. Kera omonto gagokora kera omonto nagokera obogambi bwa Simbarati. So please let me request all of you here, including Mheshimiwa Amos Onderi, Igo tiga mbasabe mwensi iga iga ekanisa When mpaka nomweshimiwa ekere ecounty yare gokina you for mwebete kobeka chipipe gete ase gete. Bono anchera omoga kobeka. and give him time to. Akore egasi. I'm sure that you are failing the need. Ng'a abanto iga iga mwa. Mbuya mono. Arati. Start. Bono totagete gochaka. To start looking for the money for. Efloor y'ekanisa. Where do I start with? Starting with a parish. MC, allow him to come. Excellency, we Tari. Tomaete teri gokora. Ingorosi guke kwagacha enyagitari. Anytime achake korosia nyagitari mbuya mono. Ah, ngokonye mheshimiwa Kibini togochaka omochango na Parish Executive nabo bagotochakera mokoba tayari buna tokorangeria iga tunataka tuelewane tunaenda mara moja tunamaliza alafu tunaanza na Parish Executive PMC PMC eparish egima watafuata alafu centers centers ndio watafuata tutaanza na Nyamache Ebigogo Chitago Suguta Riamang'abo uh, Toche Gaspar Musasa Otanchi Kiobe Gregory in that order Toche Nyantira Nyabete Rogongo Nyamarambe Yonzaria uh, Obadwa Tukia Mwana Barnabas Kenyoro uh, Agatha Yankuru alafu tomakwana abageni igo mokwebanga kero tokobaranga mokweboka mwesipi na chiri kwareta omochako mwabeka buna chwa twamanya kogenda asande bono parish executive Parish Executive, wale viongozi wote wa parokia, tafadhali mchonge mbele. Viongozi wote wa parokia, asante sana. Uh, kufikia saa hizi Mheshimiwa Mkuu, Mama wa County First Lady, tumeweza kama parokia kukusanya shilingi 77,000 na 776,000 776,000 kama parokia, na hizo pesa tumeweza kuziweka kwa account 776,000 moko bakera chikobi osindikisire chiri nogoteba ero osindikisire nere asanti asanti Ore nkoro Kristo aingie Mbuya mono asanti bono PMC PMC baje bangundise gete Catholic nari nkomanya PMC gose bono Abuna baraikatia msiba hapo kama maridadi baiti ni baiti hapo. Ah. Babwate babwate. Abatatire kubaito, abatatire Baraka, ende baraka. Biamano, biamano, biamano. Biamano. Biamano, baiti koi, baiti koi kabarante. Biamano, biamano. Sawa, sawa. Mheshimiwa, Mheshimiwa, asante sana. Biamano, biamano. Mbuya mono. Asante sana PMC. Mbuya mono. Mbuya mono abarai ba PMC eparish yaito ya Nyamate. Ah, ntogenderete omochango oito bw'okobeka ebirore ase chidirisha tochangete chibesa chiaito chire ororo. Na rero twareta buna abarai ba eparish, itwareta 6150. Akira PMC ngori. PMC. Asante, asante. Mbuya mono PMC. Ah, PMC abana baino ngai bachieterere. Bimwana byacha bori. Bimwana bya PMC kobikonya kwebanga Nyamache Center. Mwesi Nyamache Center ebigoge bwati kitabo tuguta yamang'abo. Fine, in that order. Nyamache Nyamache Center msimame. Nyamache Center mwezi mmoja ni mwezi kile cha chenu. Wewe kwa tena kwa kwa zingine kile. Nyamache Center. Nyamache Center. Nyamache, nyamache, nyamache tafadhali. Nyamache. Abagaka ba nyamache, abakwaya bose nyamache, abakristo bose nyamache. Hivyo, hivyo, hivyo. Abakristo ba nyamache bose. Nyamache Center wote tafadhali, Nyamache Center. Diamono, diamono. Ya, mwenye Center 1000. Asante, asante. Asante. Diamono Nyamache, diamono Nyamache. Asante kabisa. Diamono. Diamono, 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 Nyamache. Nyamache na mahoko. Nyamache pato ke karante. Diamono. Asante. Nyamaze, nyamaze, Mungu akubariki. Nyamaze, bilele, bilele kabisa. Bwana Kelima. Ebigoro muendelee kusikiza hivyo. Bwana Ebigoro. Chicago, Chicago, ahora que me haga Thank you, Mwalimu. Thank you, Johan. Yamono, yamono. Asante. Allow me to start with Nyamache Main SPA. Karibu, karibu, karibu. Enoch Kiage, 1,000. Diamond. Asante. Henry 500. Diamond. James Parango, Diamond. Isaac, Diamond. Codemas, Diamond. I will be calling where's the list? Let me call Mama Senju. I've never seen her in the first time, but I've been hearing her name from my house. Abana batatu kijiji na Ilabia. Ndio wale Abana watatu kijiji wote wakuja hapa. Ndio, ndio. Ndio mama. Ndio, kwa na hii nyuma mchinjikite mama. Asante. Gatono atoe. Bakristo baminto eh, nimanyete ng'a abasasiroti mbabwati erori yogosomba ekogoto yogosomba ebinto bitakeira. I'm going to leave my lorry to the father. sukari, karas, and anything for this church, we are giving you a lorry for 2 days. And it will work. Make sure that you have enough people to deal with the lorry quickly. It comes. Let it come even 20 times a day. I hope you have somewhere safe where my lorry will stay for the 2 days. And then on top of that, I have given a foreign of 20,000. Asante. We have started well. Karibuni. What's it? I want to request Nataka basaba. for us to set time. Either kwa nisa. We will not be seeing so much Mo tera mo mo tisa tira mo ko. so that you can give me more time to go home and cook for Ghana. Mera mo tisa ke ati ko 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 na na. Let me call Mheshimiwa Mokua, the former MCA, Onyoto muno Mheshimiwa Mokua, the former MCA, and Mr. Samuel Karuru, the chair of CDF. Nomo chairman wa CDF Samuel Karuru. Karibu. Mera ko muno Mheshimiwa Mokua wa Kabairo. Mheshimiwa Mokua, 5,000. Mheshimiwa Mokua. The chair of CDF and Samuel Peter Akuma and the family. Peter Akuma ni familia yake na Chobota. Mr. Matthew Ongechi. Matthew Ongechi, chairman CDF. This chairman for CDF is for Mheshimiwa Obiri. Oh. Is your chairman for CDF? Amepotea. This is Samuel Karuru, 10,000. 10,000 Samuel Karuru, the CDF chair. Simeon Peter Akuma and family, 10,000. 10,000. Mimi mwenyewe 4,000 and my son 3,000, totaling 7,000. Allow me to count. One, two, three, four, five, six, seven. Seven, eight, Uh-uh. They want to be 30,000 in total. Let me count her. 30,000. Asante. Allow me to call the Mheshimiwa MCAs. Wanchora arangeria Mheshimiwa wa MCA Baseka. Mheshimiwa Henry Moracha will come last. Mheshimiwa Majority Leader na robo tukokoa ere cha nyingi. So you start counting. Wakuchaka kubana. When you count, don't make mistakes. Karo ta hapo na wake kwa warabu. Mheshimiwa Machuki Mheshimiwa Machuki, basi serikali. from Town. 15,000. Mheshimiwa Sambo. Mheshimiwa Sambo, onaenda Mheshimiwa mwa MCA adesekala mama. 10,000. Mheshimiwa Richmond from Bogeka. You will start preparing money, so when I call you, you just bring the money. 10,000. Peter Otach. 10,000. Mheshimiwa Amos Umbeni from Bokimonge. You know, Mheshimiwa Amos Umbeni has a lot of money. How much is it? 8,000. Mheshimiwa Jacob Barongo Bagaka. And 15,000 for Mheshimiwa Michael Mutume. 20,000 for Mheshimiwa Jacob Bagaka. 20,000 for Mheshimiwa Henry Morata. Oh, I have forgot someone, sorry. Let me CDF manager. And John Moody, Modi. 15,000. Eh, banamba nsira kega iga nabakwana bono mambia mwana moko Godfrey Kebira amasiringi 3000 omwana okorokwa Eunice Kemunto from USA onge 3000 chionsi 6000. 6,000. Allow me, oh, I forgot the sub-county administrator. 3,000. Ah, sorry. And Mr. Josephat Ombane Josephat Ombane from USA. From America, I think it's here. Are you coming with the dollars? Eh, omwana nantoma igo rende ekero ntoma nabo nkorete eria ntoma twaba ntebia ng'a amaiga asimore naende mbateme mosiko naende mbagenderete gotema botambe momaeti bo korende gandore ekiya. I can see you are searching everywhere, so there are more money in the pocket. 100,000. People from America. Mwakatigire buya. Allow me to call Mheshimiwa Obiri. Wanchera bono toragere mojuko ino. Mheshimiwa Obiri, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mheshimiwa Manoti. Mheshimiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Manoti. Where is our representative for Mheshimiwa Manoti? Mwakilishi wa Mheshimiwa Manoti. Eh, na hapo anaona yeye asema yeye. Nani? Maybe when you will go and say that, Mheshimiwa Obiri come back. Sema nani? Let her wait. Let her wait. We want the big one to give so that she can give more. Mheshimiwa Obiri, 200,000. Rero inche ase eng'encho mwatebete igoro, ekanisa eye yane otambe, namoeire 5,000 na egari omochango oyomo, that is 20,000. Mheshimiwa Wiki. Vicky. You know, I, don't, I, I always don't take pledges. So next time when you see me in a function, you come with enough cash. Sabira yatariko iratsira gagotaka kumukora naga. Because I cannot go back to follow up. Katagotaka na ukubwata lakini omonto omuyore kakochora. Now, allow me to give the contribution for Governor Simba Arati. Before that, Honorable Manoti has given 100 bags of cement. Kutumikia tendo kutukumia mia yemo. Kurasa mheshimiwa Manoti. Matthew Ongechi, 50 bags of cement. Now let me ask you guys, between Manoti and Obiri, who is better? Mwele mseli Mwarigwa. Abo walinga asa mheshimiwa Manoti au mheshimiwa Obiri. Mwole buya. Obiri. Ali ni mwata. Are you sure Mheshimiwa Obiri is better? Mwole maana mheshimiwa Obiri. Sawa, asante. I will make sure today Kwa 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 rero. Mheshimiwa Obiri will be the best. Korare ko mheshimiwa Obiri na ro buya pere mo tora mke. 300,000 from Governor Simba Arati. Elfu mia tatu kwa somo na Paul Simba Arati. Na kimara tala. Hello? Umechoka? Now, allow me to ask Sindikiza for Governor Simba Arati. Sindikiza. Adam Msomberi. Asante. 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 Mzee Masase Diamano. Mheshimiwa Waziri, now top up for Canada. Yes. Asante. Yes, fine. And make sure you have enough. I'm coming back. Diamano. My MCA, please, come, come up. Asante. Diamano. Wasije kusubiria sana. Ah, mama, ngoja kidogo. I want this one to be counted so that you can add for the governors. Asindikize ama nere katika kama katiara. Allow me to remove this one so that I can feel better. Sindikize sindikize mama. Diamano, sindikize mama. Diamano, diamano sana. Kanisa ya ndara tu ndio pale. Bado sindikize kama ni. Sindikize kama ni. Barera tata. Diamond. Diamano. Diamano ma kerane kama. Aba ngare kwa sindikize kama ni. Diamond. Diamano. Nyora ribaga, nyora ribaga riokoika first lady amo, bono riocha komoika amo onye tari ero, reta teni, reta teni. Timomokwani, mwana tomokwani. Mbuya mono. You are the last one. Gotara abanto, omong'ina ore goikera are maya. Omong'ina oito tibwa orwa. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono sana. Abanto aba bonsi bagana. Mbuya mono sana, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ase gosikiliza gavana. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mbuya mono. Mbuya mono. Asante. Now, I have finished with the church. Okora mwene kanisa. I have another task. Na nabwate egasi ende gosia. Mheshimiwa Obieri, Omweshimiwa Obieri, these people here, abanto aba they are our families. ene efamiri yaito. Governor has said they cannot go home without transport. Otebire bakwataka motabwati ase. They could be around 1,000. Amara arasaka bang'irwe. And we give 100,000, you add me 100,000. Korora 100,000 muchereka nomweshimiwa Obieri kakamete emeremo. Mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. Kwaya mbuya mono. Now, Mheshimiwa Obieri has told me he gave everything to church. Mheshimiwa Obieri akire ekondi. Wabara ekondi. He had forgotten our mamas. Wamukora kaketia abang'ina. But next time he will remember you. Atara inyore. So if next time I'm not there, remember to ask him transport. Bono engaki bakoberana mokoinyoria moinyoria rwete. I have 200,000 from Governor Simba Arati. And I hand over to Mheshimiwa Moracha and Mheshimiwa Baraka to give you as I'm leaving home. Aire Mheshimiwa Moracha, Mheshimiwa Ino na Mheshimiwa Baraka wakumagera maraga muchero. Mbia mone na saba sisemi. Ah, First Lady Takalajana Malabaya. Bas poro poro dari kiko pikir kiko robo dari satu. Bobo. Bobo. Diololo. Thank you so much. Thank you so much. Bono, kulia kulia na ndio na zuare ndira ko. Ndio tekoleka. Aha. Muna mwasi kama na mwamuzi bisena 16,090. Yake iko Yamono. Bono aseni bagajana nita kona basasiroti baito batokwanire egana barora ko dora ko muchango muinyore dora ko muchango dora ko muchango ba Bata ngo ko na to ngwe sare ge ba ko dialo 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 dialo. God is good. And all the times. Actually, thank you for coming. Thank you for the good work well done. Nashukuru sana. And because of you, tumeona hii kanisa itaishi. We will complete this church. And in the course of next month or 2 months from today, the bishop will be here to open this church. Makofi. So I again invite you for grand opening of this church when time comes. So thank you for coming. Send our greetings to the governor. We are happy about it. He has always supported us. And you know, we are also supported here. Recently at your birthday, and you were there. We have met in several forums. We are happy about it. Thank you all for coming. Because watu wamesimama na pesa. Allow me to invite Father Jasper, who is assisting me here, and he has a lot of money to contribute to the church. Please don't have a private account, whatever they have is for the church. So whatever you give him when you see you is for the church. So Father Jasper is coming. Jamani, makofi kwake. Asante sana. Pesa yake ameweka hapa, maybe atauliza mwenye atashika pesa yake. So our Excellency be ready to receive the money from the priest for the first time. Tumsifu Yesu Kristo. Makimoroto. Haleluya. Wasalimeni koro. So we also let me extend a congratulations to you, our visitors of the day. You have done good work. Now, from this side, we don't have money. We as priests, we don't have money, but we get money from you. Mama yetu na mwili? Nangu very hivyo. So, sasa basi wake agasiriri lakini kwete kama kake. Ni language ya niko so I will start from our visitors. I want to raise 100,000. So if Her Excellency has given out 200,000 for your transport, so hata hata mimi nataka tu nipatie kidogo kidogo tu ili watangazie tu venye niko nayo. Eh, Her Excellency. I need to do something more from you. Oh, you want to know how much I have. So here I have 10,000. Na kile chini kwa kama So, this is 10,000. Awa ndio nyumba manake baba anasema hivyo. Na hiyo kaka ni mtu. I want to have 100,000. Mwaka tena kuruke mti. Makofi. Wote. Haya, salamu asante. Okay. Hiki wewe unipatia pesa mingi kidogo. Eh, nipatie Baada ufiki serikali na ma ama toke makofi kati hiki. Pata pata kama vile nani Eh, asante. Eh, kwa timu. Eh. Asante. Eh. 2000 ya. Na 2000. Okay. Eh. Hiki nao. Eh. Mheshimiwa. Yaani, nenda hata nilikuwa na kwa kwa nini nenda kama Okay. Mheshimiwa umete wewe na kwa tena. Nilikuwa na nataka kwa yeye. So, kundura chibesa pale wala wale ndio kwa na bali. Kundura chibesa. Baka pa tabwe mwenye Okay. Mwe maende kwa mmoja krali Ndio kwa semeni kono. So, ekene kile kaiga because it is a 100,000. I want the following people to come forward. Makofi. Nekera ni makofi. Okolo mutango kwa serikali. Frank Lotoro. Nekera ni ngwa kwa mara kuna bali kwa wako. William Mark, Doc Moon. Unokugulia kaya. Agnes Bart, Evangelista Chuka, Organizia Kausa, Dr. Yomari, Aaron Masasi. Hawa ni wageni wa father in one year. Kale We are not to raise 100,000. Jojo Nyasi, Joseph So if your name is mentioned, just come forward. Nijo Bale, In one year. Ronald Mbale, Saulo Male, Thomas Mombasa, William Muwini, Haris Marcel Masesi, Linet Nyanja, Jane Mumani, Robert Siangu, eh, Samuel Njie, Douglas Nyakundi, Eric Kinuka, Joash Dikei, Geoffrey Itai, Jared Siangwe, Alex Nyanzi. Isaac Osoro, Catherine Sarange, Madam Christine, Concepta Hart na Madam Lily. Haya, abwo bwafano pereza yobwano kabwano nyakwarangire yokogocha yoka Batore iwa abageni aba bakateriro abageni bakateriro bachakega abageni bakateriro bari kono oyo oh Msifu Yesu Kristo. Tumetoka Kisii Cathedral, ni wageni wa Fada, jumuiya ya Mtakatifu Bernadetta. Asante sana. Asante. So, balinalandika mali tumoja mwa 100,000. So, kero muntu akona asante 1K 1K. Kero muntu 1K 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 yamono 1K 1K 2000 1K 1000 yamono chairman 1K 1000 Ali 1K Mwejezo Maega to Sajid Saab 1K Yep. 1000 1K 1000 Ah, Okay. Haya, Uyuge Francis 1K, Uyuge Kasem 1K, Uyu Mongina Sara Joa Kikeni Nero Prositi Shejiga Iti Shejiga Ma Sara Oyo Prositi Joa Kikeni 1000 1000 Makovi Makovi 1000 Ma kibesa kilo. Kibesa kilo 1000 Mongina Sara Mongina Sara yuko Haya, huyu Sista Christine Diabolo, huyu Sista Wilta, Makovi, huyu Sara Katarina Diabolo, huyu Pires, Makovi, Mtaraja yote hiyo Aito ro kwa ile. Tunajenga kitu mwenyewe. Haya. Huyu pa Excellence. Excellence kwa mwali wa kama ni the man of the parish priest. I am going to be the man of the parish priest. Those are the monies of the parish priest. Haya. The priest is very rich. 40,000. Ah, he has not finished. The girls, St. Judy, Divina, 10,000. 1,000. Asante. Governor, I is going to ask you that question. Hadi mimi hawezi kutoa kitu. Haya, kama kani wa father 10,000. 10,000. I can see the father has better friends than governor. No, father is a friend of governor, so when father is giving, they have to give. Our radio perpetual health 4,000. 4,000. Baba. Abangeni bana na kikadi ko. Diamond. Yabo, yabo, era kwete card. Diamond. If I happen to consider you a card by my hand or by his name card. Kama nilikupea kadi, hali nilikupea kadi 1000. Haya, nilikupea kadi 200. Haya. Beatrice. Beatrice 700. Basi kodie 1000. Sasa kwa ubate kadi ya nechukua. Kuna kadi ngapi? Elizabeth Mumai 1000. Wengine msalimie hapa na kwa niaba yao. Mimi nikisema huyo anaitwa Gladys Mako. Ameleta hapa 4000. Sasa huyo anaitwa Mary Musomo. Diamond. Gladys Raka. Mbaya kadi mzuri. Tura. Huyo anaitwa Mary Musomo. Haya. 1000. Ibrahim Musomo 1000. Diamond. This is 500 each. 1,000. Haya, this is Karen, 1,100. Imelda Masota ni mgonjwa, mwombee 1,200. Yeah, mama. This is Karo. Karo ameleta 1,000. 2,000 Rose. This is Jane, 1,000. Asante. Eh? 800. Alice, 1,300. Eh? 1,000. Every 1,000. 800. 1,500. 1,400. Chikadi challenge kachos. 200. 300. High excellence. Huyu ni mkubwa. Yeah, mama. He's the treasurer of the this out station where we belong. 2,000. Asante. 500. This is my friend, he's in grade 4. 50 shillings. Makofi. Chikadi challenge right on. So as we are waiting for more cards, thank you. I Asante. for receiving the honor of the parish priest. Thank you for coming. Thank you and you are most welcome. Sasa kulikuwa na zawadi yako. Zawadi ya gavana. Zawadi ya gavana wako kuhira because he has honored to come. This is home. It's where he belongs. And when you put this church, he's the one who has completed because he comes from this parish. The governor comes from this parish. And it is the only parish church without a door. But I am happy that you are here. Take my greetings to the governor. And Mheshimiwa Obi, thank you for coming. Aba mbona bali bana babwate si babwate si bote. Mheshimiwa Muracha, thank you for coming. You belong here, so I'm happy that the park belongs to two. Yes, so I'm happy. So this banana is meant for the governor. Moko ya kofio. Her Excellency said that she wanted to rush home to cook. So we are happy that Asante sana. Ndiamano. Thank you. Thank you. So when she rushes home to cook, just a banana to cook for the governor tonight. So thank you for coming, thank you. We intend to finish this floor in the course of 2 weeks from today. And as I always ask, this is a solid place. I always ask for technical advice. If you know somebody who can advise us well, he's here, he has already he has given us technical advice, but again, we invite him again to advise us. Because the place is swelling, sometimes not all engineers are able to deal with it. But thank you, thank you, thank you for coming, Madam Dick, thank you, all the MCAs, thank you. Honorable Michael, who is not here, we promise our prayers. Our Kristo words, God bless you. Iyamono, iyamono asoro.